Hatta oynayız normali. Ne oldu anneğin var mı? Kürek kim mıhtı ki? Körsek kürek. Kırgoğa bata jürmeyd. Oynasak bastes oynayık. Jared onu kola oynayık. Jared, keşke altta pola da kütemiz. Kürems kim mıhtı ki? Kürems kim mıhtı ki? Mä, ne istiyemiz? Так, так. Кеттик, Ернарға бар жолға. Кеттик. Bastayımız ba? Bastay. Tohta, sudya kim baladı? Katabamız. Brat! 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 Ne ha, sudya bolıp berip, biz bastes otqan edik. Obratski. Давай, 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 ойнаңдар. Ойнаң, жақ қоя берді, жақ, жақ, жақ. Хорош. Ойна, ойна. Берсі фасты, берсі. Ал, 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 деп, давай, давай, деп. Лақтыр, лақтыр, лақтыр. Бол, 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 ойна, ал, ал. Ал, берсі. Шайма ойнастай, ал, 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 ал. Бір адамға екеу парманда жоқ. Көркем жан, бер. Кесен ағам. Ста, ста. Давай, давай, давай. Давай, давай. Не істедіңдер? Көрдіңдер ме? Олар шынымен бас тесіп жатыр ма? Қырылып қалмаса болар еді. Тамашалайды онда ойындарын. Топтал! Деп! Ойна! Давай, молодец! Вослай, вослай! Жақсы! Yes! Давай, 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 жабыс! Тұрыңдар. Тоқтандар, мында кел. Мында келдер. Мында келдер. Не болды мынау? Бұл жерде ең бастысы бәсеке емес. Ең бастысы достық. Болам дейтін елдің балдары бір-бірін батыр дейді. Бұл жерде ешкім жеңген жоқ. Бұл жерде ең бастысы достық жеңді. Бір-біріңді шалтып, құлатып, қырылып, ешнәрсе керек емес. Ең бастысы достық болсын. Бұл жерде тек достық жеңді. Қане, қол алысыңдар. Жақсы ойын болды. Үшінші сахна, бірінші дубль. Үшінші сахна. Тоқта. Баста. Үшінші сахна бірінші. Екінші сахна бірінші.
Bugün bizde Махамид film өнер мектебинде кичкентай балдарыбызбен бирге алгачкы дебютубуз битти. Сатты чыкты. Сиздерден тек колдоо күтөбүз. Биздин мине Басеке атты дебюттук кыскаметраж фильмибиз өз мааресине жетти. Эгер де өзүңүз осындай жаш балдар катарынан көргүңүз келсе, бизден бирге болуңуздар.